Selamat hari Minggu Advent na paduahon ma hubanta haganupan. Sonai homa hubani nasiam bapa, inang, age na maposo na mandihut i rumahta bei. Sai Tuhanta na mamarmulia bani kebaktianta on. Sonai ma, terima kasih. Sonari ibasahon hanami surat humbani Komisi Pemilihan Umum Kota Pematang Siantar. Pematang Siantar, 3 Desember 2020, nomor surat 2242 garing PP 06.2 SD garing 1272 garing KPU Kot garing 12 garing 2020. Perihal pengumuman pelaksanaan pemilihan wali kota dan wakil wali kota Pematang Siantar tahun 2020. Kepada yang terhormat Pengurus Gereja GKPS Lolobhiga Termin Sitapak. Dengan hormat, sehubungan dengan PKPU nomor 5 tahun 2020 tentang perubahan ketiga atas peraturan KPU nomor 15 tahun 2019 tentang tahapan, program, dan jadwal penyelenggaraan pemilihan gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati, dan wali kota dan wakil wali kota tahun 2020, dan PKPU nomor 18 tahun 2020 tentang perubahan atas peraturan Komisi Pemilihan Umum nomor 8 tahun 2018 tentang pemungutan dan penghitungan suara pemilihan gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati, dan wali kota dan wakil wali kota. Bersama ini kami memberitahukan kepada masyarakat Kota Pematang Siantar bahwa pelaksanaan pemilihan wali kota dan wakil wali kota Pematang Siantar tahun 2020 akan dilaksanakan pada hari tanggal Rabu 9 Desember 2020 pukul 7 pagi sampai dengan 13 WIB. Perlu kami sampaikan kepada masyarakat Kota Pematang Siantar, pada saat datang ke tempat pemungutan suara atau TPS dengan membawa: modal C pemberitahuan KWK, 2, mengenakan masker, 3, membawa KTP elektronik atau surat keterangan orang KTP dari Disdukcapil, 4, membawa alat tulis atau pulpen. Perhatian dan kerjasamanya diucapkan terima kasih. Ketua Komisi Pemilihan Umum Kota Pematang Siantar, tertanda tangan Daniel Manompang Dolok Sibarani. Sekian dan terima kasih. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tapi poltak ma anggo bannima sagala na marhabiaran bani goranku, mata ni ari ni hapintoron, marhasoman hamuliaon i toruh ni habongni, songon anak ni lombu na marlumpat-lumpat humbagas harang. Haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa paridop ni uhur. Banggal ni in holong ni ateimu. Ai ipabotohkon Ham do rusiamu bennami, marhitei na ibagahkon Ham parroh ni Sipaluah in. Na laho salpu do langit pakon tanoh, ronsi goluhnami hun tanoh on, tapi holong-Mu in lang marnasalpu humbannami. Na roh do use Jesus Kristus hu tongah-tongah nami, anjaha maningon jongjong do hanami i lobei-lobei ni hotak paruhuman magira. Jongjong ma Ham bani tumpuan nami on, ase tongtong jaga anjaha puho hanami managam ari parroh ni Anak-Mu Jesus Kristus, Tuhan nami. Martonggo hanami hu Bamu, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 398, ayat 1 das hubani ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Jesus Kristus, Tuhan na pansing anjaha na dob papansingkon hanami. Na mangaku do hanami nuan, gati do lang ihargahon hanami hapansingon pakon haluahon na dob ilayakkon Ham bannami marhitei goluh na ibagas habutakon. Pangkorhon ni hamajuan ni jaman on, lambin marbagei do horja-horja hadosaon ihorjahon hanami. Hurang ringgas do hanami marparsaoran pakon Ham, halani mansuhuni hisap-hisap ni daging. Nuan seng tarponopkon hanami panlanggaron nami in, ai talar do haganup i lobeiMu. Holong ma ateiMu, sasap Ham ma dosa nami na banggal in. Urasi janah iankon Ham ma uhur nami marhitei TonduyMu, ase lambin manggoluh ibagas harosuh-Mu. Ham Tuhan, holong ma uhur-Mu hubennami pardousa on. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Martuah ma halak na dob sinasap panlanggaronni, na dob nirungkub dousani. Martuah ma halak, anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 26, ayat 1 pakon ayat 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na pangit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 299, ayat 1 das hubani ayat 3. Damei ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur pakon pikiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom ma banta. Hata ni Tuhan banta mingguta, minggu Advent paduahon sadari on, Psalmen 85 ayat 9 ro 14. Mazmur 85 ayat 9 sampai 14. Hubasahon ma tene. Sai tangihononku do, atap aha na hinatahon ni Naibata Jahowa. Ai hadameion do hataNi dompak bangsaNi, pakon bani na hinaholonganNi. Asal ma ulang mulak sidea bani haotoonni. Tongon donok do pangurupini bani na mangkabiarisi. Tongon marianan do hamuliaonni bani tanohnami. Idop ni uhur pakon hasintongan sai pajumpah do, anjaha pintoran pakon hadameion marsisummahan. Hasintongan martumbor hu tanoh, anjaha hapintoran pakon hadameion, anjaha hapintoron manatap hun atas langit. Tongon, Jahowa sandiri do mambere na madear, anjaha tanohnami mambere gogohni. Hapintoron do mardalan i lobeini, anjaha hadameion mangirikkon langkah-langkahni. Ai ma dasni. Horas ma banta ganupan. Akrab do hita bani kata pulih, tene. Pulih, suang, lang nai do ai. Anggo i partonggoan hinan, tong somal do hita manonggohon, anggo dong na boritan, supaya pulih, suang. Nah, ambilanta humbani perikop ni pemulihan Israel. Israel suang. Mase isobut pemulihan Israel? 70 tahun ma sidea i Babel, tarbuang. Na so bulih sidea martumpu-tumpu i tanoh buangan. Mereka adalah budak. 70 tahun sada generasi hilang, atene. 70 tahun dasa nini Bibelta, siganjangan nini. Ya memang anggo domma 70 tahun. Tapi lang anggo dong ijon na mandohori 70 tahun ulang mintor daun da. Ulang ko mintor daun. Masih ada anugerah Tuhan kok. Lang nai do tene, bonus na humbani Tuhan. Nah, 60 tahun. Sedangkan 10 bulan hita ibagas pandemi on. Lang nai do tene, domma sulit, apalagi 70 tahun. Tanpa beribadah, seng dong mandoding, seng dong mamuji Tuhan. Nah, ai ma kondisi ni sidea. Dan dobkonsi pabangkit Naibata Raja Kores, baru pe isuruh sidea mulak. Mulak hu tanoh Israel. Nah, sanggah na mulak on ma sidea, ginompar ni si Korah, para penyanyi hinan i rumah panumbahan, merindukan persekutuan kembali. Memang sidea on homa lang bani sada tumpuan sanggah na tarbuang, merap i tanoh Babel. Ambah ni lang marsitandaan, domma pasti marbudaya na hinggap, na orot, na itekuni sidea selama 70 tahun, marbeda-beda, atene. Songon hita on kan i sada provinsi dong halak Simalungun, dong halak Toba, dong halak Karo. Sonai ma mirap sidea. Jadi bersentuhan pakon budaya ni ai. Akhirni, ya, domma pasti age pe mulak sidea, lang sauhur haganupan. Ini perlu dipulihkan. Sidea harus utuh menjadi satu bangsa. Songon paima tarbuang sidea. Mereka adalah umat Tuhan. Halani ai, doa pemulihan untuk Israel, ai ma na isobut bani perikop on, sabindu on atene. Piga bulan ma on lang adong tarbogei koor ni wanita i gareja on. Tutu siolan ma homa nasiam markoor, lang ai do tene. Sonai do generasi ni si Korah ai. Sidea ma sadokah on mamboankon nyanyian. Ai ma khusus horja ni sidea. Tutu siolan ma bani persekutuan. Nah, aha do tambar ni pemulihan ai? On ma use tene. Sonaha do ase pulih sidea? Suang sidea gabe bangsa ni Naibata. Betul-betul. Boi do angkula ni sidea domma mulak hun habuangan, tapi belum tentu hati sudah kembali. Lang nai do? Angkula do mulak, uhur lape. Seharusni sidea harus total ipulihkon. Halani ai nini generasi Korah na manuliskon Psalmen on. Anggo ibasa hita ayat 1 kan humbani si Korah nini tene. Bindu on. Halani ai nini generasi Korah on bani ayat 9, sai tangihononku do atap aha na hinatahon ni Naibata Jahowa. Kembali ke firman Tuhan. Tiada resep yang paling ampuh untuk memulihkan kondisi ni Israel selaku umat Tuhan adalah kembali ke firman Tuhan. Tangi bani hata ni Tuhan. Sai tangihononku. Bani bahasa Simalungun, sai berarti berulang-ulang, terus menerus, totap, tidak hanya sementara. Sai tangihononku do atap aha na hinatahon ni Naibata Jahowa. Firman Tuhan, ai do na boi memulihkon sidea. Pasuang sidea. Anggo sapari hudingat i huta, satabi be nasiam na poso-poso on, lalap do marsapari pandita na sada nini nasiam molikon. Anggo suang gan sada halak humbani na boritan misalnya rumah sakit, aha do ge isungkun, soloh ma ia mangan nini tene. Lang nai do? Aha do, malaga ia mangan nini, lang nai do. Ai ma tanda ni na suang, lang nai tene. Pulih. Mau hujon mardalani. Lang nai do? Ai ma. Jadi on firman Tuhan, bukan nasi. Firman Tuhan harus menjadi makanan bani sidea. Kembali hubani firman Tuhan. Ningon boi sidea songon na ihatahon ni pemasmur ai bani bindu 19 gatni ai, bahwa firman Tuhan itu lebih mantinan humbani madu. Harus. Ningon boi sidea mambahen firman Tuhan menjadi menu harian. Mase? Isobut alasanni, ai hadameion do hatani dompak bangsani. Sidea na mulak ai lape dong ibagas dame, mamikirhon dirini sandiri pe, tene. Pas songon hita sonari, age naha hita on sepe boi marsalam, lang na i do tene. Ilarang protokol kesehatan, tidak bersentuhan, saling mencurigai, tapi satumpuan, lang na i do kan? Jadi lape pulih betul, memang lape, ai lape vaksin ai lape das kan, bulan 3 vaksin ai roh. Akhir tahun on ra. Lape roh. Jadi memang pas do songon situtung ulok sidea age pe sasintongni domma mulak hun habuangan. Sahuta, ibotoh do situtung ulok. Ongga do nasiam manutung ulok, mamanggang? Lang tene. Au pe lang. Tapi hubayangkon ai sonon, isangkut ma ulu ni hanjai, ekor ni hanjon ibani hayu, ibaen ma purunan, ijai ma sada, hanjon ma sada manjolom. Na i ma ipagoling-goling. Lang na i do kan? Ase boi tongka, supaya bisa memang betul-betul masak. Sore i seng dong padohor-dohor, padaoh-daoh do lalap, lang na i do kan? Kolang-kolang ni ai manongkan ai, apuy ai. Sonai ma sidea. Kan sonai do hita sonari. Berjarak nini. Na bisa hian do pitu on gabe dua, lang na i do sada i pudi, dua, sada. Anggo lang pitu, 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 lang na i do tong, na do pin. Bori naha pe siholta lang boi ope marsisummahan, lang na i do kan? Lang bisa. Halani aha? Belum pulih betul, lang i tene. Sonai ma sidea ai, bani panorang ai. Mereka belum pulih betul. Nah, karena itu harus dipulihkan melalui firman Tuhan, ase jumpah damei bani sidea, supaya kembali dalam damai Tuhan. Haganupan. Na mangihut, dob konsi ibotoh hata ni Tuhan, manggoluh ibagas hata ni Tuhan, menjadikan firman Tuhan menjadi menu, ya, hidup dalam firman Tuhan, jumpahan damei, nini bani ayat na selanjutni, mereka juga harus sadar. Halani firman Tuhan selalu bercerita tentang Tuhan, lang na i tene. Mereka harus sadar, pemulihan na ijalo sidea ai bukanlah karya ni sidea, tapi adalah karya Tuhan. Sadar bahwa segala sesuatu ni ai adalah karya Tuhan. Halani nini bani ayat na berikut, ayat 10, keselamatan itu dekat dalam Tuhan. Tuhan do na mamboan sidea mulak hun Babel, age pe melalui Raja Kores. Halani ai, bani kondisi aha pe hita, torus ningon akimhon hita, yakinhon hita dirinta, Tuhan itu selalu dekat hubanta. Dia dekat untuk menolong. Ia do sasintongni sipangurupi, terutama hubani na hormat hubani. Ayat 10, na mangkabiarisi. Marhabiaran berarti hormat. Ai do maksudni tene. Na hormat hubani, na pasangapsi. Bani 1 Samuel 2 ayat 30. Ise na pasangap ahu, ise na mangkabiari ahu, ise na mangkahormati ahu, nini Tuhanta, sai na pasangaponku do, sai na hormatanku do, nini Tuhanta. Kita boleh bangga. Nini Nabi Korah ai, nini generasi ni Korah ai, sudah pulang dari Babel. Tapi janganlah sekali-kali melupakan Tuhan. Boleh bangga, tapi jangan sombong di hadapan Tuhan. Pride without arrogant. Ulang ongga arogan. Keberadaan orang Israel. Boi sidea mulak, boi sidea ipulihkon, itu adalah pekerjaan Tuhan, karya Tuhan. Siapa soman? Jangan sempat songon na nihatahon ni Kapten Titanic Edward John Smith bani pelayaran perdana ni sidea. Halani kapal na mewah tumang on bani April 1912. Tuhan pun tidak akan pernah bisa menenggelamkan kapal ini. Titanic terkenal. Sombong dia. Halani memang ai ma kapal na paling hebat, paling mutakhir bani panorang ai. Tapi aha na terjadi? Hanya dengan bongkahan batu karang di Lautan Atlantik, tenggelam 12 April 1912. Bayangkon nasiam, 2206 halak tenggelam mate. Halani kecongkakan. Jangan congkak. Merendah ma i lobei-lobei ni Tuhan. Boleh bangga, tapi jangan sombong. Dan jangan pernah abu-abu. Tetap percaya kepada Tuhan dan tetap bergaul dengan firman Tuhan. Hita ganupan, mangihuti sobut bahwa na porlu banta age hita sonari bani kondisita na new normal on menuju ke normal. Lang nai do hita on sonari tene. Ningon baenonta do firman Tuhan gabe menu harian bani kehidupanta. Janah hagoluhkon hita komunitas damei. Mesra hita pakon Tuhan. Ijai ma pemulihan ai makin terasa. Anggo isobut bani ayat 11, anggo adong parbahasa Indonesia lebih dekat artinya. Idop ni uhur pakon hasintongan sai pajumpah do. Anjaha pintoran pakon hadameion marsisummahan. Bani bahasa Indonesia, kasih dan keadilan bertemu. Ya, bukan keadilan. Kasih dan kesetiaan bertemu. Lang adong bahasa kesetiaan bani Simalungun, hasintongan dasa boi. Padahal kasih dan kesetiaan, tonggor hita bani ayat 11, ayat 12. Hasintongan, maksudni kesetiaan. Martumbor, boto do martumbor? Tubuh, muncul hun tanoh, on ma kelemahan ni bahasanta. Dari bumi, dari manusia. Kesetiaan harus muncul dari manusia, lang nai do. Dan kasih atau keadilan menatap, bani bahasa Indonesia disobut ijai, menjenguk dari langit. Ada kemesraan antara umatni pakon Tuhan. Hun tanoh on, humbanta ituntut kesetiaan. Humbani Naibata roh idop ni uhur. Artini ai, orang yang setia na marhabiaran bani Tuhan, na totap toguh ibagas hata ni Tuhan, pasti, pasti ihasomani, idop ni uhur ni Tuhan. Ibere Tuhan pasu-pasuni. Ai ma nongkan ai dijenguk, menjenguk dari langit. Roh do pasu-pasu ni Tuhan hun langit. Ayat 13. Jahowa sandiri do mambahen na madear, termasuk parmulak ni sidea ai. Anjaha tanoh nami mambere gogohni. Mangolah ma sidea dan hasilnya akan ditentukan oleh Tuhan. Hasil berasal dari Tuhan. Terakhir, nasiam hasoman. Hapintoron do mardalan i lobeini, kembali. Lebih bagus dalam bahasa Indonesia, ya. Keadilan di depan berjalan. Maksud ni Tuhan ai, keadilan ai, Tuhan berjalan di depan dan kita mengikuti langkah-langkahnya. Artini ai, nasiam hasoman, humbani Tuhan i depan bani halak na porsaya, tagam do holong ni Tuhan, membenarhon hita keadilan ni Tuhan, janah ijai ma hita sonari. Pakon hata na pondok, kita sedang berjalan di jalan kasih Tuhan. Pakon hata na pondok. Nasiam hasoman, age aha pe sonari sitarononta halani pandemi on, kita berjalan di dalam jalan Tuhan, di dalam kasih Tuhan. Amin. Lang ongga itadingkon Tuhan ham. Lang ongga itadingkon Tuhan hita. Kita berada di dalam kasih Tuhan. Na penting sonari, firman Tuhan harus menjadi menu harian banta. Itarui pengurus sektor do sonari tata ibadah hu rumahta. Mudah-mudahan memperkaya hita atene bani ibadah rumah tangga. Ningon botohonta, firman Tuhan ai do pelita bani goluhta. Lang nai do? Maningon ibotoh kita, kita hidup dalam anugerah Tuhan dan kita berada di jalan Tuhan. Ibimbing Tuhan do hita. Nasiam hasoman. Ase ai ma pesan ni Advent banta, Advent paduahonon. Tuhan dekat do hubanta. Anggo dekat do Tuhan hubanta, sihol do hita dekat? Mau nggak kita juga dekat? Halani ai baen hita ma sada pengakuan pasal on. Sihol au sol dohor bamu, dodingkon hita tongon ai tene. Au sol dohor bamu 309. Seng pala mahua jongjong hita bani tempatta tene. Nikmati hita ma firman Tuhan. Tuhan selalu dekat. Berjalanlah dalam kasih Tuhan. Yakinlah, kita akan dipulihkan. Tuhan akan memulihkan. Sejahtera menjadi bagianta. Martuah, mardohar ma hita rap pakon Tuhan in. Amen. Martonggo hita. Terima kasih Tuhan. Ipatotap Ham bannami bani minggu paduahon Advent tahun on. Sonaha bangsaMu ibere Ham tenger ni uhur, ase mencintai hataMu, ase gok damei bangsaMu, umatMu, ase tangkas ibotoh sidea idop ni uhur, holong ni atei pakon pambahenanMu. Janah ase dong komitmen berjalan totap ibagas holongMu. Sonai do hanami ipindo Ham Tuhan. Lobih ma hanami 10 bulan gobir halani pandemi. Tapi hataMu mangkatahon do, hor do Ham i lambung ni halak na marhabiaran Bamu. Ale Tuhan, pabotohkon Ham ma tongtong in bannami. Anjaha humbani hataMu in do in dapot hanami. In do na ijalo hanami sadari on. Dohor do Ham i lambung nami. Mangkasomani hanami, mamulihkon hanami, pasuangkon hanami, mambahen marhasil homa use age na nihorjahon nami. Ai na madear do tongtong Tuhan sibahenonMu bannami. Lambin dohor ma hanami Bamu Tuhan. Ai dohor do Ham tongtong. Tarima kasih ma Tuhan. Ihagoluhkon hanami ma in. Iauhon hanami ma in. Iamenkon hanami ma in. Dohor do Ham bannami. HolongMu mangkasomani hanami. Tarpuji ma Ham. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Korintus 9 ayat 7. Ganup na jinuljul ni uhurni, ulang ma humbani borat ni uhur atap halani paksa. Ai ihaholongi Naibata do halak na marmalas ni uhur mambere. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Ijon adong huboan Tuhan, galangan ni goluhku na dob binereMu. Sadia ma Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Panorang on isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangannami, dirinami, pakon sinadongannami na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na isombahkon hanami on, gabe galangan na mapansing. Ungkap Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu, ase lambin iidah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakMu na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonMu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami, laho mangondoskon galangannami na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Kuria ni Tuhanta, mulak ma hita ibagas damei. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Salom ma banta. Selamat hari Minggu ma banta na beribadah i gereja on pakon nasiam hasomannami na beribadah homa i rumah masing-masing. Tuhan memberkati, Tuhan mangkasomani. Horas ma banta.